kafaya kaldırıyor. Benim çok kalkıksız herhalde, anlamadım ki. Bloğumuz var mesela, bok silahı var dostlarım. Bugün size bok silahı getirdim. Bok bloğu bunu. Oyunu yükledik sizin için. Bu dostlarım tamamen bok ve galiba böyle bir koku salıyor. Galiba bulanıklık falan veriyor oyuncuya. Tam bilmiyorum ama Bobby'nin kafasına bok silah... Dur bir yere gidiyor. Örste olarak da alırım bunu. Bir yere gidiyor dostlarım. Oturuyorum, çok istiyor musun? Böyle diyeceğim. Hayır, ev yapacağım. Yaptığını bok fırlatacağım. Abi ya. Abi kafana bok geliyor, hazır mısın? Abi kafana yiyeceksin bunları. Ah bitti, bokum bitti. Allah kahretsin, bokum bitti dostlarım, bokum bitti. Nice house. Aynı onun gibi yazacağım. Bay bay. Bir de izledikten sonra benimle video çekmek istersen çekemezsin.